Мидхъуыддӕгты министрады хуыздӕр кусджыты схорзӕхджын кодтой Ирон театры. Мадзал сарӕзтой полицейӕгты профессионалон бӕрӕгбонмӕ. Алы азӕй бӕрӕг кӕнынц дӕсӕм ноябры. Фыццаг уал равдыстой документалон киноныв «Внимание всем постам». Систой йӕ, адӕмы ӕдасдзинад чи хъахъхъӕны, уыдоны номыл. Хуыздӕрты схорзӕхджын кодтой паддзахадон хӕрзиуджытӕй. Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады майдантӕ «За доблесть в службе» ӕмӕ «За боевое содружество» полицейӕгтӕн балӕвар кодта министр Михаил Скоков. Йӕ куысты чи фесгуыхт, уыдонӕн ма саккаг кодта бузныджы фыстӕджытӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ. Куысты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй равдыста, уый тыххӕй полицейы булкъон Сабанты Альбертӕн балӕвар кодтой сӕрмагонд хӕцӕнгарз «Кортик». Профессионалон бӕрӕгбонимӕ полицӕйы кусджытӕн арфӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй барадхъахъхъӕнджыты уӕхсчытыл ӕвӕрд ис бӕрнон ӕмӕ ахсджиаг хӕс. Абон у уӕ бӕрӕгбон. Зын куыст кӕнут, фӕлӕ уыцы зын куысты руаджы мах иууылдӕр цӕрӕм ӕнӕтӕрсгӕйӕ ӕмӕ уын стыр арфӕ кӕнын не ппӕт адӕмы номӕй дӕр, дарддӕр дӕр уӕ куыст уӕ зӕрдӕмӕ цӕугӕйӕ, нӕ адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр куыд цӕуа, ахӕм арфӕ уын кӕнын ӕмӕ уын стыр бузныг зӕгъын. Арфӕгонд ут, дзӕбӕх ут!